Mathiutu kawibo suan chiujiu kenkhai-e, thainai aliu leng tingmipui kadibo Rapiu gu tingmipui nai suan aliu mathiu aruang ngam lak tadi, chaky gasu aliu kikhun maidi Rapiu tu thonkiubo padam lutaojiu bamme. Haikumjiu Rapiu gu lungsa pariak chakbo thiujiu aliu phumling maileng padam lungchambo thiujiu chalui akhat thiukhai ni-e. Chalui sai Christian madui lui 226 ga aliu padam lungcham khe. I nthiam niu chalui thiukhai ne. Rapiu tu thonne.